Hitondra fagnazavagna za hoe olo manakory moa tokony hifanambady. Le mifanohitry am'izegny olo manakory tsy tokony hifanambady. De amin'ny lafiny ara-pivavahagna, finoagna. Izy koa raiky matahotra Zagnahary, araiky tsy miraharaha zegny. Raharaha tadidiko misy cousine ma zegny sa cousin, misy avanay araiky mpivavaka, araiky tsy mpivavaka. Satria koa fa nigidra ny volagny madame satria madame mpivavaka. Anao epika tsy mamaky baiboly zegny mahatonga malomalo atao-katragnontsika ty sanandra. Namaly am'izay raha misy. Anao magnantegna fo baiboly nitsabo raha tsy tiako fa tsy anao izy. Na ivakigny leka avy amin'ny Genesis jusqu'à amin'ny Apocalypse, tsy raha baiboly nagnano raha tsy tiako fa anao. Hitanao am'izegny fa mifanipaka be karaha kirarony be minahy le fomba fijerin-jareo. Regny zegny ilaigny koa ny mamatotra zegny. Ka anao izy koa fa hiditra laligny amin'ny fivavahagna, nefa izy tsy hivaky loha am'izegny, tsaratsara aminao mizaha olo mba hiditra laligny am'izay fogna. Eo koa le tombo an-tanàbe sy le tombo tambanivolo. Satria ino ma le terme kondragna? Zegny terme fampiasaigny aty. Kondragna. Izy koa ke nahazo le hitanao fa tegna kondragna anao. Dondrona. Rara. Mitsaka lalagna fambesanao lera raiky izy anao fa sahira igny edy mandinika azy. Anao hita da hitsaka lalagna. Ke za tianao fateke. Zegny le valinteny. Eo koa zegny resaka fandrahoagna sakafo. Satria anao fa zatra restaurant. Nenazy le nenao boka ambany volonay agny le tsotsotra kely. Baka sialo ia usahiragna anao mandinika zegny. Elagnelagna abijiaby zegny. Fa ankoatran'io misy aroa sisa tavela ary le tegna grave ny volagniko farany. Ny elagnelagna amin'ny faripahaizagna. Tsy hoe tsy mety manambady olo bado. Fa matetika izy io izy koa fa tafiditry loatra le fitiavagna. Za ampianatra azy. Zegny le agnamboaragna saigny. Ampianariko izy. Ary izy koa ka viaviny nahehay. Le lalahy no ataontsika hoe ambanimbany niveau. Mivolagna le viavy ampianariko izy. Fa rehefa tonga ao am'izegny, le mahehebaka to sefo, to bebe saigny, to mahehe raha. Araiky ndraiky mitorogno izy lalahy. Anao viavy hely magnano karaha iny de agnambanimbany zaho eo. Olagna zegny. Tsara koa mizaha le tsy de mifankalavitry be. Ny farany ary manakory ny kolera, ny hoditry, joby sy fotsy. Tsy fady. Fa agny amin'ny resaka fianakaviagna ny problema am'izio. Izy koa zareo roa fankaty raha fagnarahagna, raha tsy raha olagna. Fa fianakaviagna kagny no matetiky misy olagna amin'ity fotsy sy maintigny ty. Ary tsy vitan'izegny fa le zaza teraka aveo ndraindray hiboaka zaza io fotsy be tsy torotro babany na tsy torotro reniny. De mety hiteriteraka fahasahiranagna zegny. Eto zegny volagnina. Tsy fady le fotsy manambady le joby. Tsy fady le bado manambady le manampahaizagna. Tsy fady le talagnolo manambady le talagnolo. Tsy fady le tanabe manambady le ambanivolo. Fa mba helihely kokoa le olagna hiatrehany amin'ny 5 taogno voalohany igny. Satria école le tokatragno hianatra mampitovy tadindokanga andre. Tsara le ologno afaka mifandrindra no mifagnatona. Fa ifitiavagna iny matetika raha rano mandevy mafana amin'ny voalohany zay izy io. Koa fa leralera miamangatsiaka. Satria le tsora, le tare mitovy amin'ny crème izy koa gâteau. Misy terme fampiasaigna hoe tena omba ambonina lagnana ambony hely fo sora io. Fa izy io koa fa tetiteteky agny efa tsy de zy loatra ny tegna mahamay. Fa toetry, fiarahagna, fifagnajagna, fifagnamezam-boninahitra, zegny ny tegna mikonty rehefa afaka lohalohany. Ka ny fijery mila atao lavitry. Fa tsy mafanafana fankahita fankatia niany igny, tsisy raha zahagna eky fa agny koa mifandamy manjary sahiragna.
Za matsiaro anao volagna hoe le mitovy izy koa samby talan'olo de karakory amin'izay zegny le hoe mitovy signy zegny mitovy horoscope. Agny amin'ny signe des zodiaques horoscope oui samby volagna juin hoe samby taureau samby bélier mitrôtro